APD yang lengkap seperti masker, sarung tangan, jas lab. Dan sendal. Menyetarakan timbangan dan siapkan alat dan bahan. Beker gelas ukur, batang pengaduk, pipet tetes, botol ukuran 60 ml, aquades, sasa, oleum mentae, etanol 90%, dan sirupus simplex. Mengkalibrasi botol menggunakan aquades sebanyak 60 ml. Pindahkan ke dalam botol dan beri batas kalibrasi. Menimbang sasa sebanyak 5 gram. Menimbang sirupus simplex sebanyak 60 gram. Masukkan sasa ke dalam beker gelas.